Sithanda ukubingelelana sonke samukelana kusifundo sethu sasine. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo olathi silokho siqhubeka sitatitsha ikakhulu ngempikisano esiphakathi nakwayo, impikisano enkulu. Mina engikhulumayo ngu-Elder Amos Maforo. Ngizanxusa engilabo lapha esincedisanayo ukuthi siphakulule lesi sifundo ukubana labo baziveze ukuthi bangobani. Sukoluhle njalo sihlobo esithandekayo ukuhlanganiswa inkosi ngabaphilileyo elizwini lakhe elisinika ithemba lesiqiniselo ngensuku ezimbi kangaka. Okhulumayo ngumfundisi Ndebele. Sanibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyamukelana njalo kusifundo salo naleli viki. Inkosi sengathi ngakhuluma kithi. Okhulumayo ngusisi esinhlanga. Salibonani babukeli labalaleli emakhaya. Siyabonga njalo mahlabezulu ukudibana kusifundo silokho sifunda okunye ngoJesu. Okhulumayo ngu-Elder uKlainos Maphosa. Zathatha leli thuba ukubana sikhuleke andubana singene esifundweni. Baba wethu sezulwini siyabonga elinye ithuba elihle elibusekileyo ukubana usinike ithuba lokuthi sifunde okunye ngoJesu. Sibusise sonke esizakuzwa sona isifundo kwangathi singaphila silungiselela ukuza kwakho masinyane. Kwande kufike kuphela intando yakho ibuse ngegama lika Jesu siyakhuleka. Amen. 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 Siyabonga kakhulu isihlobo esithandekayo. Kumnandi ukuhlangana sitatitsha ilizwi lenkosi. Namhlanje siku lesson 4 lapho isihloko sethu sisithi sona Mesabeni UNkulunkulu limuphe udumo. Mesabeni UNkulunkulu limuphe udumo. Kukota leyi siphakathi kwempikiswano enkulu lapho esikuvezileyo ukubana uKristu uyanqoba, uSathani uyehlulwa. Kukho konke sixoxa ngakho asikubambeni sikukholweni uKristu uyanqoba, uyaphumelela. Siza kukhangela ivesi yethu indinyana yokwaziwa ngekhanda usambulo ngu14 ivesi ngu12. Sambulo 14 ivesi ngu12 ifunda kanje. Lokho kufuna ukuqinisela lokubekezela kwabangcwele. Abagcina imilayo kaNkulunkulu baqhubeke bethembekile kuJesu. Hey, ilamandla ivesi le. Amen. Singakayichasisile ivesi. Umhlaba wethu lo ususiya emaphethelweni isihlobo esithandekayo. Kulethwa indatshana lapha. Kuthiwa kulalaba ababesenza khona imidlalo esingakuthi ngesikhiwa ku theater. Besenza imidlalo bedlala lapha abantu bebukela bechaya izandla kulokujabula. Kwenzakala kubana emuva kwaqhamuka umlilo ngemuva kwestage lapha. Lo abanye ababedlala bechaza bekholisisa laba bantu wananzelela ukubana sokulengozi. Wagijima wayatshela abantu ukubana sokubelani bakithi sokulomlilo. Abantu abakuthathanga njengento eliqiniso kuthiwa baqhubeka behleka. Wamemeza ngelizwi elikhulu ukubana kulengozi sokulomlilo. Bakuthatha njengento encane bahleka bathatha njengomdlalo. Yes. Kunjalo lasemhlabeni wona lo isihlobo esithandekayo. Abantu esigudlana labo esihlangana labo esesibalanda thina nxa sibatshela ngokuthi umhlaba lo ususengozini bakuthatha njengomdlalo. Ukubana khathesi uJesu sebuya usugoqwa wona lo mhlaba. Indaba leyi yokugoqwa komhlaba iqinisekile iqotho njengendaba yauzamcolo. Kuthiwa vele uNoah bamhleka ebatshela ukuthi hayi izulu lizakuna lalingazake lini. Lasesisikhathi umhlaba lo uza kugoqwa, uza kuba lomlilo, kuzakutsha kuphele konke. So sihlobo esithandekayo asihlaleni sikuqaphele. Asibiyeleni kuvesi yethu esibalileyo imemory text. Sihlobo zami, kuyini esikutholayo kuvesi leyi lesihloko asikuhlanganiseni? Kuyini esikutholayo? Mfundisi Dubi. Siyabonga baba. Balaleli lathi silapha mina ngikhathazwa ukuthi umbhala obalileyo ikakhulu indlela akhuluma uthi lokho kudinga abantu ababekezela. Kunjani? Uchilo uqalisa ukuthi siphakathi kwempikisano. Kodwa impikisano esikuyo kayisiyo yombhobho oweIraq leIran. Yindaba yemimoya. Kunjani? Okulwisa khona onguye omesaba empilweni.
Nxa umuntu esesaba uNkulunkulu uzaphila ngendlela kaNkulunkulu. Nxa usesaba abaphansi uzaphila uyabuzela upheke utshwala usenzani. Kodwa impi esikuyo lapha kuthiwa ngikaNkulunkulu. Nxa kuthiwa mesabeni uNkulunkulu imnike udumo. Utsho ukuthi sisempini yokulalela uNkulunkulu. Bese senza intando yakhe simkhonze. Nxa kuthiwa lokho indaba yempikiswano leyi izanqotshwa kuphela yikulalela umthetho kaJehova. Oh yes, hayi siyabonga. Maphosi. Ungikhumbuza indaba kaNambazi ukuthi uNkulunkulu kasomuntu. Akasoni. Nxa kuthintwa lapha amadoda la icabanga ukuthi kuyasonywa ukuthi ukuza kukaJesu umlilo uyalumatha. Ukuza kukaJesu kasondaba yokusoma. uJesu yesa. So okukhona lapha ukuthi balaleli lababukeli kasilungiseleleni. Kunjani? Ngoba nxa ebuya lapha uzothatha khonokho esikuqhakathekisayo ikakhulu izinto zethu. Siyaziqhakathekisa. uThixo lo amelanga simesabe ukuthi kwangathi ulombhobho nguThixo osithanda ekusinika amathuba. This is a warning esinikwayo la isixwayiso. Nxa sinika isixwayiso kumele sihle sizitshele ukuthi hayi nxa sixwayiswa ukuthi siyathandwa. So lapha sithola ukuthandwa okukhulu ukuthi balaleli nxa uThixo esithanda kangaka asimsebenzeleni. Siyabonga. Bengifuna ukuthi ngingezelele ekubekezeleni. Alright. Ngayinanzelela ivesi leyi ibuya phose ingathi izo conclude indaba yengilosi ezintathu. Yes. Lapho esithola khona ingilosi yesithathu ikhulume ngophawu lwesilo. Lo ngapho uNkulunkulu lethi ivangeli lakhe lipheliwe. So ekubekezeleni lapha kusho ukuthi ungezwa sokukhulunywa ngokubekezela vele maforo kusho ukuthi kulobuhlungu thize. Yes. Awubekezeli kungela nhlungu. Awubekezeli kungela nhlungu. Kunjani? So kusho ukuthi ku great controversy oyithintile esiphakathi kwayo. Laba abazakwala begcina intando kaNkulunkulu. Yibo abazangena ebuhlungwini ende kufanele babekezele. Sure. Kungani kumele babekezele ngoba anje ungayifunda ku Patriarchs and Prophets. Ku chapter 10 why sin was permitted. uSathane uchallenge intando kaNkulunkulu. Ngokuthi intando kaNkulunkulu umthetho kaNkulunkulu ulijokwe uyancindezela kufanele ukuthi ulungiswe wenziwe kakutsha. So ikubona lapha kuzadingeka ukuthi ekucineni phakathi kwempikisano kaKristu lo Sathane abazakuma beqotho belokhu intando kaMlimbe yamukele njengoba injalo ulaka lukaSathane abazalunaka. All right. Yes. Siyabonga zihlobo zami usivezela lesi sifundo. Siyabonga. Selihlela veza lapha indaba yokumesaba uNkulunkulu. Ake singeneni yiyo. Uzwisisani nxa kukhulunywa ngokwesaba uNkulunkulu singathi mesabeni uNkulunkulu. Kuyini esikuzwisisayo? Usukela khona phana kusihloko ukuthi mesabeni uNkulunkulu. Yeah. Nxa sikhuluma ngokwesaba, emhlabeni ukwesaba yikuthuthumela. Into yakhona ihlasela umzimba. Yeah. Uzofisa ukuthi ngabe uyacatsha ufuna ukuyibona. Kodwa lapha sikhuluma ngoNkulunkulu lothando. Kunjani? Nxa kuthiwa mesabeni indlela yokusikhumbuza ukuthi mkhonze nini, mhloniphe nini, mamukeleni njengabantu bakhe lenze intando yakhe. Beautiful. Ukumesaba esikuvezela lapha ukuthi ikumnika indawo yakhe simkhonze ngoba ungumdali unguNkulunkulu ngenxa ukuthi ekucineni nguye osinika ukunqoba lokho okwempikisano esikuyo esikhuluma ngayo. Siyabonga. Ayisikho kwesabo kokuthuthumela komzalo othwele imboko othola uswazi ukuthi akuchaya ngithi phela. Yes, utholani maphosi? Yeah, ngifuna ukuthi mina yikuzinikela ngokugcweleyo entandweni yakhe. All right. Ukuthi konke enginakho kumele ngizinikele kuNkulunkulu. All right. You surrender. Unikele konke. Yebo mhlobo utholani ubusumbalela uSambulo 14:7 futhi. Okay. Bese ukuthi ngithi ukumesaba uNkulunkulu ekade sikwazi thina ukuthi uNkulunkulu yilokhano kwalethwa nguLucifer. Oya ukuthi nxa esekelwe waxotshwa engabulawanga kwakuveza ukuthi uNkulunkulu ngesabeki. Kunjani? Ngoba angithi thina besicabanga ukuthi ngabe uNkulunkulu uLucifer uhle wambulala. Right. Kodwa ungayifunda kuhle ithi wayeza khonzwa ngokwesaba kodwa ayikhona lo. Oh yes. Lokho ukuthi hayi lo umkhonzi
ngokungekela okukumqhuqa lokuthi simesabe siqhaqhazele. But njengoba umfundisi ethintile laphana ukwesaba uNkulunkulu ukumlalela. Yes. Ukuyithobela intando yakhe. Ngithande kakhulu kuGenesis 22. Yes, I think that's what it's right. Mana sithinte lapho ukuthi indaba kaAbraham ithini. Kuthiwa yathi ungamthinti ngesandla sakho umfana. Ungenzi lutho kuye. Khathesi sengisazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu ngokuba kawuyigodlanga indodana yakho eyiyoyo. So uNkulunkulu emva kokuthi acela uAbraham ukuthi kamuphe umntana njengomhlatshelo. Abraham kazanga akhona kazangale. Kazangale. So azayifika entabeni ejongile sibili ukumbulala umntwana njengoba uNkulunkulu wayemcela. Ingilosi yethu ungamthinti ngesandla ngoba ngiyabona ukuthi uNkulunkulu. So ukwesaba uNkulunkulu kulethwa lapha abathandekayo yokumthathela izwini. Right. Ukuyivuma intando kaNkulunkulu injalo kungela ndaba lomumo esiphakathi kwawo. Hayi siyabonga. Yokusuthinte uGenesis 22:12 ungakhangela u897 lo Proverbs 2:5 lo Shumayeli 12:13 ngamavesi enza likhuthaza lasezindlini khonapho sibe siwabala fitizela kwamanye lapha umfundisi. Ngithatha kusho uMahubo 8:9:7. Yes. Uthiwa khona uNkulunkulu oyesatshwa ngitsho lesemazulwini ongcwele. Yes. Oyisimakade. Sifica ukuthi ezulwini akulasona. All right. Nxa kuthiwa uyesatshwa kabathuthumeli kodwa bayamhlonipha. Nxa kuthiwa uAbraham sengibonile ukuthi uyamesaba. Liba lithi uyamhlonipha, uyamlalela. Balaleli lababukeli sikhuthazwa lapho ukuthi sikwazi ukuthi nxa kuthiwa mesabeni uNkulunkulu asimlaleleni, asimkhonzeni, asimthatheni ngelizwi alikhulumileyo sizaba ngabantu abakhileyo ukuthi kwelizwi. Yes. Mabos. Ngithathe enye iphathi lapha ekaFilipi chapter 2 verse 6 kusiya ku8 lapha. Ukuthi akube kithi lo mqondo owakuKristu Jesu. Owazithoba kwaze kwaba sekufeni. Wadela everything. Ngithini lapha engikuthola lapha ngithola isifundo lapha esimangalisayo esichallengeayo la. Ngezinye indlela ukuthi yena kazange azicabangele yena kwakhe first but wacabangela ukuthi adele abanye uJesu. So lathi balalela lababukeli kuqhakathekile ukuthi nxa siphakathi kwenkambo yokukholwa le kasizinikeleni uNkulunkulu kuqala sidele okwethu. Sidelela abanye abantu ukuthi labo basindiswe. Okay. So into thina ngamapost amaforo ukuthi thina silakho esehlele ukuzidela ingqondo uLucifer ayelayo. yes. Yikho kwamenza ukuthi a challenge uNkulunkulu. Yes. Wafisa ukuthi ngaye yena uba nguye occupy throne wafuna ukukhonzwa. So yikho ivesi ayiletha ithi ngitha kube lo mqondo kaKristu atsho kaLucifer. OkaKristu wabanjani ukuthi wayephakeme ngoNkulunkulu wehla wathatha indawo. So kusinika isubmission ukuzehlisa ukuyithobela intando kaMlimi. uNkulunkulu kathatha indawo yakhe njengomdali wabantu lezinto zonke akhothanyelwe abantu bathatha indawo yabo njengabantu befanele ukukhothamela uNkulunkulu. Amen. So nxa sifunda ukwesaba uJehova sithe thina siza kumlalela, siza kuzehlisa kuye, siza kuzinikela isarenda kuJehova, simkhonze ahlonitshwe le reverence le besikhuluma ngayo. So nxa sisiya empilweni yabantu ikakhulu abantu abamnyama siyesaba abaphansi. Right. Umuntu obona nxa ephuma endlini kumele aqala athele igwayi phansi. Kaphumi. Angaba lesitolo kumele kupheke utshwala. Ikwesaba abantu angabaziyo ukuthi kambe bayamgcina mbaye indlela esakhuzwa ngayo. Lapho ilizwi lizosikhumbuza ukuthi hayi yesaba nomdali. So ngindlela ungaphumi ekuseni ungazange ukhulume laye. Ungalali intambama ungakhulumanga laye. Noma sisenzani asiqaleni ngaye. Singamfaka kuqala engqondweni zethu. Usuku lonke siyabe siphakathi kwezibuzo zakhe. Kunjalo. Siyabonga zihlobo zami likubeka bucace indaba le ngqondo lesesithintile ingqondo eyayi kuKristu. Asithatheni ingqondo yokuzehlisa. Imtshado idilikile ngoba abantu kabazehlisa ukuzehlisa komunye lomunye.
indaba yokukhonza idinga ukubana sizehliseni. Asizehliseni kuJehova. Singabi le ngqondo. Nxa ungela ngqondo le eyayi kuJesu, ule ngqondo ekuLucifer. Angithi vele. So umlimo akasisize. Enkambeni zethu ukhona ongasabela inkambo yakhe kumbe ake akuzwa akakubona ekwesabeni uNkulunkulu. Kuyini okungasisiza esingakufunda kunkambo zethu ngokwesaba uNkulunkulu? Ngilesibonelelo sika Joseph. Josepha ukhumbula elinye ilanga umkapoti futhi yena akulalela. Ngithola isifundo esikhulu kakhulu even la kubantu abasha ukuthi kuyavuma emhlabeni onalo ukuthi uphile uziyemelela umtjado. Ngiyinye nje testimony engithintayo ukuthi ukumesaba uThixo akulanda ukuthi abazali bangaphi. uJosepha phela kwakungela mzali, but ngenxa yokuthi kwakulomzali onguNkulunkulu wama. So ngokunye ngikufundayo ngokwesaba uThixo. All right. So siyavumelana ukwesaba uNkulunkulu kukunceda thina. Ekumesabeni uNkulunkulu impilo zethu ziba ngcono. Into isakubana sihlanganise lapha ukwesaba uNkulunkulu lokumlalela. Angithi phela ihubo lika number 40 lithi lona akukho kunye ukuthabisa inkosi ngaphandle kokwenza njani bakithi ngokulalelwa. Sicela mhlobo usikhangelele uDeuteronomy 6 iverse 2 omnya sikhangelele lo 119 kaMahubo busikhangela la iverse 73 lo 74 lo Mchumayeli 12 iverse 13. Sifuna ukuthi sike sithole lapha ukuthi kanti umuntu omesabayo uNkulunkulu ukuthi sike sakuthinta ukuthi uyamlalela yini, ubudlelwano bakhona obukhona phana ukuthi bunga sibale. Deuteronomy 6 verse 2. Yes. Ithi ukuze lina labantwabenu kanye labantwababo abezayo bamesabe uJehova wabo ekuphileni kwenu ngokugcina izimiso lemilayo engizalinika yona ukuze libe lempilo ende. Right. Ngibone ngani inhlobo isichasisele kuhle. Iyasibalansela lapha ukuthi nxa simesaba uNkulunkulu right siza kuveza ngani ukumesaba uNkulunkulu, ngoba kwesinye isikhathi singakhuluma ngomlomo sithi umlimi unyamesaba but impilo yami ingatshengisi khona lokho. So lapha uhlatsho ukuthi ekuphileni kwenu so ukuthi impilo yami kumele iveze ukuthi nyamesaba uNkulunkulu ngokulalela intando yakhe. Abe sesithi lapha engithandayo ile umbuzo esiqeda ukuphendula ukuthi ukulalela uNkulunkulu kule benefit uzuza uthi lina libe selithiba lempilo yenu empilo yakhona mforo siyavikeleka elakeni lukaSathane. Yes. So ukulalela uNkulunkulu uhamba lokhu ukumesaba uNkulunkulu uhamba lokumlalela lesibusiso sokuba lempilo ehlambulukile kunjalo. Yes. Ukhona sethole ihubo lika 119 sibalele lapha u73 uthi yena izandla zakho zangenza zangibumba wanginika ukuzwisisa ukuze ngifunde emthethweni wakho. Lalabo abakwesabayo ncabe ngibona bathokoze ngolami ngiphakathi kokwesaba. Abantu ufaka udlelwano bokuthi umuntu olalela uNkulunkulu uyamesaba. Yes. Labantu bafunda umlimi ncabe embona ukuthi impilo yakhe iveza uNkulunkulu. Kunjalo. Ukuthi kwamama mzimkhanga ukuthi hayi bathandekayo umama. Iqiniso ngelokuthi nxa ngimesaba uNkulunkulu ngizamlalela. Akutshoyo la kulalela ngelizwi lakhe ngizaphila ngakho. Kusithungamele ukuthi kulabantu abathi singabathola umusa wesiphambano. Right. Kumele siziphilele nje. Akuvumi. Yes. uJesu ngakuthi uma lingithanda gcinani. Ngilalela mina. Yes. Manje nasi uJesu sithi umngane wethu uNkulunkulu siyamesaba siphinde singamlaleli siyabe sitshone isikhuthaza ukuthi akula mahluko ukuthi ungehlukanisa ukulalela lokwesaba uNkulunkulu ngoba konke kuveza ukuthi ngingumntana wakhe ngiphila ngaphansi kokulawula kwakhe. Sisindiswa ngomusa. Yes. Lo sesisindisiwe ngomusa sesilalela. Awubanjwa ngamandla ukulalela. Kuyazenzakalela ngoba lo uyamthanda okusindisileyo. Kuhlangene vele okuyinto kwakhona yipackage angithi be ubufundi. Yes. Akulandlela ukuthi ngithi ngisindisiwe
mina uNkulunkulu ngingamlaleli. Hayi akuvumi. Ungagcini umthetho yakhe. Ngoba uApostle Paul ngoGalatians 2:20 uthi akuseyimi. Yes. Ngibethelwe kanye loKristu. Yes. Umina impilo endala Iyafa. siba izidalwa ezintsha. Kunjalo. Akuseyimi emphilayo, so kunguKristu ophilayo. So ukulalela uNkulunkulu kuyimpumela yokusindiswa. Kumbe kulifruit lokuthi lo usindisiwe. So kulapho esibona khona icontroversy. Ngoba uSathane uyavuma simamukele sithi samukele uJesu yedwa. Umlobo uthe alo nguJesu okuzikhandela. Uthe lo nguJesu wethu esizikhandelayo. Because uJesu weBhayibheli uJesu othanda abantu wabahlenga ngenxa yebanika impilo entsha ubanika ukuthi bamlale. Right. Sikubhalansa njani mfundisi Dube Maphosa lapho? Indaba enye extreme side legalism. Uthi omnye aqina ngomthetho futhi thina siyalalela kwangani siyakusebenzela. Singancedisa umlaleli njani la? Yes. Yikufa kwaJesu esiphambanweni singazange senze ukuthi sisindiswe. Right. Mina ngamamukela uJesu lo. Nguye senginika amandla ukuthi ngigcine ilizwi lakhe. Kangisindiswa ngomlayo ngubalayo. Ngisindwa nguJesu umnikazi womlayo. So mina ngamukela uJesu sehlala phakathi kwami. Senguye ophila impilo mina ngiyivezele nguye phakathi kwami. So ungama lo mthetho uchiya uJesu akusavumi. Umthetho wakhona uJesu uvele ngumthetho nxa umamukele sesenze lokho engakukhulumayo kugcine ngale indlela ngoba uvele kuvela. Yes. Beautiful. Right. uMateyu 10. Yes. Uthinta ukuthi ukuzama ukugcina umthetho uKristu engaqalanga wayizuza indawo enhlizweni. It's an impossibility. Siza kwehluleka vele. Yikho sikhala ngawo ukuthi unzima olukhuni. Yikho sithi ulukhuni. Kana sithi hayi umthetho kaNkulunkulu awuso joke. Yes. Ngoba uba lijoke nxa ngizizamela ngilokho ngithwele ichecklist ukuthi sengunamba bani ngathi. Kodwa impilo edalwe kutsha umuntu odalwe ngakutsha kasaziphileli kodwa uKristu ungasemphila. Siyabonga kakhulu. Maphosa ngifuna uphendule la. Ungakhangela uMateyu 10 verse 28. Ukhuluma lapha uthi yena lingesabi laba ababulalayo umzimba kuphela kodwa besehlulwa umphefumulo. Yesabani lo obulala khona onginelisa ukubhidliza umzimba kunye lo mphefumulo. Livesi leyi isincedisa njani ukuthi sizwisise indaba yokwesaba uJehova? Indaba lapha ukuthi kakumelanga ngikhonza umuntu. Right. Ngiyesaba umuntu. Usabhale kuProverbs ngiyayithanda leyani verse uthi yena ukwesaba abantu kulethela ugibe kumbe kulethela umjibila. Isikhathi esiningi nxa usesaba akula lutho olwenzayo. Uyabulokhu usesaba ucabanga ukuthi umuntu lo uzanilimaza kanti lapha esikutshelwa lapha kumele sikhonze uThixo nguye omele simesaba. Ngoba nguye umadala, nguye umdali, nguye umqalisi, nguye umphelelisi wento zonke. So kwamela ngasesaba. Ukwesaba lokho esikhuluma ngakho Maphosa uthi kumele kunikezwe uJehova kuphela. Omela akhonzwe, omela ahlonitshwe, esimele sizehlise kuye akhonzwa anikezwe konke nguJehova. Udumo lonke kaluye kuJehova oyenelisa ukubulalani umphefumulo lani lenyama hathi umuntu. Maphosa nxa edebeka njalo la ungicizelela ngikhumbula indaba ye3 Hebrew boys. Bala ukwesaba inkosi yayengaba. Yes. Bathi hayi thina siyakwesaba lo. Kunjalo. Yebo senza sishiya ukukhona. Umuntu angezwa ukuthi impukane lehlele phezulu kwetiye iyahlala. Sesisaba sesiyabuza. Right. Wesaba impilo yakuthi yavuka ingekho. Impilo le phela iyaphela kule enye impilo ebuyayo. Okwenza siyabuzele sibe lezinyanga sichela amaguma sitwe sile nduku egebhele imithi sizama ukugcina impilo leyi. Kodwa uthi hayi inikezana impilo yenu kimi. La nxa udlula kule impilo engcono kusasa. Ngoba mina yime ngigcina khathesi nakusasa. Beautiful. Right, kanti vele impilo zethu oyinzi yempilo zethu mbani? Isenta yempilo zethu ngubani? Indlela esiphila ngayo. Uyabona kusizukulwane sakhathesi 21st century. Kuthiwa iningi labantu
sithemba izinto Yeah. angithi phela iproperty impahla yiso sizithembile abantu bathemba imali zabo bethi mina ngizazincwaba ngile police ngile nto zami angithi phela abanye bathemba abantwana basemazweni angithi phela sisengozini bese kuthiwa abanye impilo zabo zibhoda kumbe zirevolva around pleasure intokozo abantu bafuna ukukholisa kuphela abanye kumbe libhora isport kumbe icricket kumbe kuyini okukholisayo abanye kumbe imusic entertainment ukukholisa ukuhlabelela abanye ikuyabheja amabhizi lottery yikho abantu abanjani impilo zabo ezigcile khona khathesi nxa ukhangela uMateyu 6:33 loKolose 3:1-2 sifuna ukuthi sike sikhangele lapha ukuthi impilo zethu dube emhlanga maphosa lapha zimele zigxile kubani manje umela lawule izenzakalo zempilo zethu Ukuthi sifunde Mateyu 6 ivesi 33 yeah ithi lapha kodwa funani kuqala umbuso wakhe Right. lokulunga kwakhe kuza kuthi-ke zonke lezi zinto liziphiwe lazo. kunjalo yes Then uKolose 3 ivesi 1-2 ngakho-ke njengoba livuswe kanye loKristu bekani izinhliziyo zenu ezintweni eziphezulu lapho uKristu ahlezi khona esandleni sokunene sikaNkulunkulu. Verse 2 bekani izingqondo zenu ezintweni eziphezulu hatshi ezintweni zasemhlabeni. right lithini iBhayibheli lapha ungahlanganisa lo Hebrews 12 ivesi 1-2 sisitholani isenta impilo zethu kumele kube ngubani Kumele abe nguKristu. Right. Nxa ecaca laphana ebala kuyacaca ukuthi izinto zonke esilazo emhlabeni lezi right singazithatha sizenze ezingane ziluncedo. right Weyame kunduku kakhokho wakho. right Ngithemba imali ngiyitshelwe ngubaba esifa. Ngithemba umkami olomsebenzi ophakemeyo. Kodwa singakhohlwa ukuthi impilo kayikho kunzuzo. Impilo kayikho entweni esizikhangeleyo. Yes. uKristu nguyimpilo. Yikho uPauli wazwakala esengani uyimbongi ku-1:21 uFilipi athi kimi ukuphila nguJesu kufa yinotho. okunjalo Wayekwazi ukuthi nxa ngikuKristu enguyinziki yempilo ngingaze ngihlukuluzwe kuyini engikwaziyo ekucineni ngiyaphila. beautiful Indaba isekuthini kasiphakamiseni ingqondo yethu idinga uJesu. Ngoba nxa sikuKristu siphethe isiji sempilo. Akunto yasinqomo. beautiful maphosa Uyangikhumbuza lapho uPaul uyabhala ngoFilipi chapter 3 uthi ndilahlekelwa yikho konke nguchaya indiva ngikwenza izibi. Yazi ukuthi nxa singabagxilileyo kukholweni singafakanga imali yaba yinsika yethu ukuthi hayi nxa ngile mali ngilesivikelo sathatha umlimo sagxila sangantengantenga sabambelela kuye kasilahlupho maforo. yes Siyaphila impilo ehlanzekileyo njalo ehlambulukileyo. So lapho sikuthola lapho ukuthi engqondweni yethu kuqala kakufika uThixo. right Ekwenzeni kumbe kuyini emfuna ukukwenza bisimhlanga kakufika ukuthi uNkulunkulu uza kuthini. So impilo yami kayeyami kuThixo. right impikiswano le mhlobo wami iluwanga i-great controversy ingaphi isengqondweni angithi phela yikho iemphasis ibuye ukuthi hayi impikiswano le nxa isengqondweni ingqondo zethu zimele zigxile kubani kuJesu uKristu abe nguye isenta yakho. Omlomo engumthandayo uthi kabe nguye oqhakatheki uthi first best and last ezintweni zonke esizenzayo angithi phela sihlobo esithandekayo right ukuthi ntinto ukuthi ngabe ukuthi singancedisana njani ukuthi sivume ukuthi ingqondo zethu zigxile entweni zaphezulu. right yes Ngoba nxa singekho on guard sizathola ukuthi ingqondo zethu zizacwala ngezinto zalapha emhlabeni. Yes. So uNkulunkulu kasisize umlobi kaMaforo uthi we have to guard the avenues of the soul and the mind. kunjalo Kusitsho ukuthi kufanele ukuthi
ngilwe ngamandla ukuthi engqondweni yami Ungangeni kungangeni lutho oluzaletha ingxabano kuNkulunkulu. So singakwenza lokhu ngokuhlala sisemthandazweni. Kufanele nxa sithi siphakamise, ngafunda indaba kaEnoch mhlobo. uEnoch kuthiwa waphile kupresence kaNkulunkulu elapha emhlabeni. Ababefitizela begcwele isono, uEnoch wayabethandaza ngaphakathi, econnected lezulu. So okunye okungasincedisa futhi ukufunda umbhalo ukuthi nxa sifile imind yethu ngescripture, ngelizwi likaNkulunkulu, kuzasincedisa ukuthi even sesisemsebenzini yethu, sisehambweni, we meditate. Khona lokho kuyafaka amatomu engqondweni zethu, garbage out, okukungenela zidobhe loba yini. Powerful. Yes. Mamethena ku-12 verse 1 to 2 lapha. Yes. Uthena silobufakazi. Right. Balabo esibabalayo abanqobayo. Oh yes. Busigombolezele ngakho ke kasilahleni konke okusiphazamisayo. Ingqondo yethu kuthiwa ku verse 2 ifakwe kuJesu, fixing your eyes. Usahlala ukhangele kuJesu. Njani ukhulume kuhle ekuseni ukhangela kuJesu ngokukhuluma. Kunjani? Emini ngoba lethuba lokuthandaza. Ntambama uthi kungaba lohlupho usugulila thandaza, your eyes amehlo angathi inhloko kuJesu. Uthi ungalukhangela uJesu ufana naye. Uzabe sebenza phakathi kwakho. Beautiful. Lapha mfundisi waqalisa wathinta indaba yokuthi ngithi osokugxile engqondweni zethu imali, ukuzithanda, ukuzithokozisa. Ungayifunda ku 2 Timothy, umpostoli Paul yilast word ayinika umfana lo. Ukuthi ukhangele ngesuku zokugcina. Kuyabe kunjalo. Lathi esithi singamaKristu silindele ukuthi uJesu azosithatha. Ingqondo zethu, lenhliziyo zethu vele ezisentweni zonke. Yazi ngake ngihleke nje obuyatsho mhlobo ukuthi uyakukhangela emakhaya yethu. Amahora la kusukela ngo6 kusiyachaya u10 o'clock. Ngokungama programs okungaqedakaliyo libukela kuzimpilo kwabantu ende kuya kulandelana ngama 30 minutes. Uthola ukuthi 4 hours zonke zona lezi abantu bazichithe kokunye. Yikho kusokugcwele engqondweni. Abantu ngomasihlalisane, abantu babukele khona kwa, yikho abantu sibe ngomasihlalisane. Lot of cohabiting isisenzakala. Sokuthi ubutabane abantu sokuze kwasenza sakwamukela. Maphosa akumbalele lapha uPhilip ngo4 verse ngo8. Philip 4 verse 8. Yes. Alright, ngikela ngibale lapha. Elokugcina bazalwane. Konke okuliqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okuhlambulukileyo, konke okuthandekayo, konke okudumisekayo, loba kukhona okuhle, loba kukhona okubongekayo, cabangani ngalezi zinto. Elesikhiwa lithi meditate upon these things. Sabangisisa ujulisa umca ngezinto ezinjani lezi ezinhle lezihlambulukileyo. Umbuzo mlaleli umbukeli lapha ekhanda lakho kugcweleni. Alright. Awuphonga uyiphuphi pornography ungayibukeli. Kanti yikho okufake engqondweni. So sihlobo zami isenta kakube nguJesu. Khona lokho kwengeza lapho. Sithinto okulandelayo. Yes, asa. Ukuthi nxa uNkulunkulu esithi simnika udumo. Kunjani? Indlela okufanele sidumise uNkulunkulu. Right. Leyo kanye. Ukuthi emzimbeni yethu kuyini esizakufaka engqondweni zethu. Right. Kuyini esizakubukela, kuyini esizakudla, kuyini konke sekufaka emzimbeni kuyamdumisa yena uNkulunkulu. Nanku umbuzo njengezinceko. Yes, mfundisi wami wesincela indaba leyi esikwenzayo siyamnikeza yini udumo uJehova. Lizasibambela lapha uKorinte wakuqala 6 verse 19 to 20. Ungathatha even uverse chapter 3. Yes, 3:16 to 17. Sesifuna ukukhangela ukuthi siyamnikeza yini udumo uJehova njengoba esechilo. Sibalele. uKorinte wokuqala ngo3 Yes, 17 ithi kanti kalazi yini ukuthi lina ngokwenu lilithempeli likaNkulunkulu. Alright. Kanye lokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala phakathi kwenu. Verse 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uzamchitha. Ngoba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele. Njalo lina liyilelo thempeli. Chapter 6 verse 19 to 20 abesesithi ngalazi yini ukuthi umzimba wenu ulithempeli kamoya ongcwele
ophakathi kwenu elamamukela kuNkulunkulu na kalisibo abenu verse 20 lathengwa ngentengo ngakho ke dumisani uNkulunkulu ngemizimba yenu. Yiphi enye indlela evezwayo lapho ukuthi sidumise uNkulunkulu? Andihlo wacaca iveze sayi. Yazi ukuthi balalele lathi silapha ngicela ukuthi sivume ukuthi umlimi uzosiqondisa ukuthi singayenzi izinto umlimi angazange azilawo. Uthi letha udumo kuye. Kunjani? Silabantu abathi sibe sisendumisweni. Alright. Noma praise and worship. Yes. Kodwa kuthiwe uNkulunkulu ulalelwa uyesatshwa abeselalelwa. Abesenika udumo. Angeke ngidumise uNkulunkulu ngomlomo umzimba usenza okunye. Angisiyo umuntu kaNkulunkulu. Ngoba kuthiwe ninikeni udumo ngomzimba yenu. Yes. Umzimba ngamnika udumo umlomo kathi uyamnika udumo lawo. Right. So ngenye indlela kumele sikwazi ukuthi siziphathe njani emzimbeni. Idlani. Yes. Ukhulumile mama ngibukelani. Yeah. Ilanga lonke ubukela abantu abanqunu ku TV kungikhona ungaba lengqondo enganqunu. Hayi sayisakuvuma. Kuthiwa ngesilungu ngokukhangela ucinwilo yekoko nokho. Kunjani? So ngenye indlela uThixo uzosikhumbuza ukuthi ekugqokeni kwethu, ekukhulumeni kwethu, ekwenzeni kwethu kakusale kuletha udumo enkosini. Kunjani? Nxa sokuletha udumo kwenye indawo kangisamesaba ukusebenzisa leyo nto. Ikukhuthazwa abalaleli ababukeli. Ikukhuthazwa isihlobo zikaThixo ukuthi indlela yokulalela uNkulunkulu lokumnika udumo yenziwa kuphela ngokuthatha umzimba wonke la kuyimi konke usiye enkosini. Kunjani? Okay. Yes. Ngiyakwazi ukuthi umfundisi ngikhumbuza ukuthi kulenye extreme enyake ngiyizwe. Ukuthi sithi hayi umlimi ukhangela inhliziyo. Siyake sibuzwe esiKristu kanti ukuthi ngingumKristu nxa sesingani sesiqondisana ngokuthi sihamba njani, sidla njani, sibukela njani, sigqoka njani, sesisithi hayi uNkulunkulu konke lokho kanjani? Ukhangela inhliziyo extreme. Angithi be emaKristu. ukhangela Kodwa ngifisa ukuthi ngiveze lapho ukuthi ukunika uNkulunkulu udumo njengomfundisi ethintile kuyikuveza isimilo sikaNkulunkulu ukuthi intando kaNkulunkulu iyini. Ngoba ungayifunda ku 1 Corinthians 10:31 ngiyayithanda. Ithi loba yini esiyenzayo, loba siyadla, loba siyanatha, kasikwenzeni udumo luye kuNkulunkulu. Asikwenzeni sidumisa uNkulunkulu. Ngicela ukuqedisa ngalokho. All right. Bukhona ebantwini abatsha esikuthi Legion of Honor kutholakala ku-young adults anti ambassador ukuthi sifundise abantu abethu ukuthi kabazicommit ukuthi kukho konke abaza kukhuluma, kukho konke abaza kubukela, kukho konke abaza kulalela, indlela abazakhetha ngayo abangane, indlela lapha izindawo abazazihamba, lendlela abazayinika i-body temple kufanele konke kudumisa uNkulunkulu. So ngiyake ngibone ukuthi sekusilahlekela ukuthi sicabanga ukuthi akulandaba ukuthi ngenzeni ngalo umzimba, but u1 Corinthians 3 uyesabisa uthe lowo ongcolisa leli tempeli ungolichithayo uNkulunkulu uzampili. So kugcwele emaKristwini ukupenda ukuthi sizilungise, sizibeautify, sikhipho kunye kade uNkulunkulu ekufakile sifako kunye okungasiko uNkulunkulu akule. So kunengo so usathana empini esiphakathi kwayo asekulethile kwaba inxaba ngoza uNkulunkulu waseluswela udumo ezimpilweni zethu. Siyabonga. Thank you for bringing that. Maphosa. Yes. Kona lapho nje ukuthi konke abakhuluma kade bekuthatha la. Yes. Ikudla, ukugqoka, ukukhuluma. Konke khona lokho nxa singazithiba kikho kokuthathu bekokune kuyasincedisa ukuthi ibalance yethu sikhangela one side anti sithinta indaba yokugqoka la sikhangela kakhulu ukuthi omama nxa sikubalansa la lezi insuku baba okunye kwethu esikugqokayo sokubamba imizimba but lapha kuthinti ukuthi konke esikwenza kulethu udumo kuThixo. So kuqhakathekile ukuthi sikubalance ukuthi ekugqokeni ekudleni akulethu udumo kuThixo. Asiletheni udumo kuJehova. Ibala elisetshenzisiwe laphana lesiGreek elomzimba lithi somata. Alicho umzimba nje lo obambekayo lo unyama hathi. Licho ingqondo, licho lemizwa. Lo mzimba onalo
physical angithi phela. So nxa sisithi lokhu kudumise uJehova, ingqondo yakho kayidumise ubani? uJehova. Imizwa yakho kayithobela intando kaJehova idumise uJehova. Layo nale imizimba ephysical, indlela ogqoke ngayo, indlela usuthintile olungise ngayo intshiya zakho, ogcoba ngayo amafutha, kayiveze inzipho lezi, kakulethe udumo kuJehova. Singabi khanye ngwane ngomaqanda phokola siqedakala isihlobo esithandekayo. Asibuyeni siqedakala kuJehova. Kuthiwa lokhu ngumnikelo opheleleyo ofaneleyo kuJehova angithi phela. Asiletheni iminikelo leyi efaneleyo kuJehova. Uthini mfundisi? Yes. Oh yes. Umhlatshelo. Yeah. Ukuthiwa nikelani imizimba ngomhlatshelo opheleleyo. Kunjani? Umhlatshelo esiwaziyo opheleleyo nguJesu esiphambano. Yes. So kuthiwa umuntu nxa sengumKristu, Yes. umzimba wakhe sungumhlatshelo. Yes. Kumele nxa bembona umKristu babona umuntu ofileyo esonweni wavuka, sephila impilo entsha. Athi umuntu lo phela ngimazi mina wayethanda kakhulu lokhu sowayekela. Ufuqwa yini nguNkulunkulu? So nxa kuthiwa simhlatshelo yikusuka empilweni ade ngiyiphila bese ngiphila impilo sengiyinikwe kakuhle nguJesu Kristu. Kunjalo. Right. Kukho konke sikwenzayo njengoba sisitshilo imhlatshelo le kayibuye isiwe kuJehova. Ake ucabangisise ngalokho umlaleli othandekayo. Imizimba yethu le esilayo. Kuyini esingakwenza ukuthi ibe yimihlatshelo enjani eqotho? Nxa uvuke ekseni ungangena ku restaurant usiyakudla, zibuza ukuthi lokho ngikwenza yini kuyaletha udumo kuJehova. Ngingene ebathroom ngigeze ngiphuma, lokho engigqokayo kuletha udumo yini kuJehova? Kuyamdumisa yini uJehova izikhathi zonke? Singakwenza lokho ngempela siza kuba ngabanqobi. Amen. Ake sikhangele indaba yokunqoba sihlobo esithandekayo. Indaba yokunqoba. Uthini uSambulo 14 verse 12? Yibo laba abagcina ini imithetho kaJehova lokukholwa kaJesu Kristu angithi phela. Right. Sifuna ke sikhangele lapha ukuthi uJesu kanti wanqoba ngayiphi indlela. KumaHebheru 4 iverse 14 usiya ku16, lo maHebheru 7 iverse 25. uKristu wayenqoba ngokukholwa. Yes. Yikukholwa bani? Yikukholwa okunjani? Esifuna ukuba nasikhulume ngakho namhlanje ukuthi ukukholwa kukaJesu ngokunjani? Kuyini futhi ayekwenza? Sike sikope empilweni kabantu bakithi ekaJesu ukuthi wayephila ngayiphi indlela. Sibalele. maHebheru 4 iverse 14 kusiya ku16 ithi ngakho njengoba silompristi omkhulu kakhulu osengene emazulwini uJesu indodana kaNkulunkulu kasibambeleleni kakhulu ekukholweni esiluvumayo ngoba kasilampristi omkhulu onganelisiyo ukuzwela ubuthakathaka bethu kodwa silaye oseke walingwa ngezindlela zonke njengathi kodwa akaze aba lesono. Verse 16 kasisondeleni esihlalweni sobukhosi somusa ngesibindi ukuze samukele isihawu njalo sithole umusa wokusisiza ezikhathini zokuswela kwethu. Siyabonga. Khangelo 7:25 ka1. 7:25 Yes. uthi ngakho ulamandla okubasindisa ngokupheleleyo labo abeza kuNkulunkulu ngaye ngoba uhlezi ephilela ukubancencisa. Amen. Asixoxeni. Kuyini esikutholayo la? Wayinqoba njani uJesu? Kuyini akwenzayo? Kuthiwa khona abambuleli abanqobayo. Right. Siqalise ngokuthi ekucineni kuthiwe lokhu ngokwababekezelayo. Alright. Bebekezela begcina umthetho kaNkulunkulu Yes. lokukholwa kuJesu. Yes. Lapho thina uJesu lo ulamandla ukuthi nxa sesikholwa kuye phakathi kwemshikashika kwempilo lokuhlupheka asinike ukubekezela. Ngakho sinikwa ithemba lokuthi singaze singene phakathi kwezinhlupho asibenikwazi ukuthi ukuhlukuluzeka lokhu kakususi ukukholwa. Alright. Uzafica ukuthi umuntu oloba uyachaza ukuthi ukukholwa kakwenzi kusuku kufa esibhekane lakho.
ukukholwa akususi indlala esikuye emhlabeni ukukholwa akususi izinhlupho ezibuyayo kodwa kunginika amandla okungena phakathi kwezinhlupho lezi ngiphume ngale ngilo Jesu. So balalela sifundeni ukuthi umuntu angakholwa kakwenzi ukuthi suphila kwenye indawo emhlabeni khona la kodwa unqoba ngokukholwa kaJesu anqoba ithuna wavuka selamandla ukusinika ukuthi siphile. uJesu unqoba esesengumntwana. Yes. Abuya nqobe eyouth. Abuya nqobe esengumuntu omdala. Esikutholayo lapha okungasincedisa ukuthi sinqobe ngazo zonke izikhathi ukuthi even ngikhaya kungaba lohlupho kasiyibuza daya siyeni kuthi kaMtanda lokhu sokufuna uthi kaMtanda hayi ungaba lohlupho asambene emthandazweni ngoba uJesu izilingo lezi wabhekana lazo wadlula kikho wanqoba. So ungumnqobi singakhetha yena kuphela indlela ahamba ngayo siyanqoba. All right. Yes. Ungafunda indaba kaSambulo vele iveza kakhulu ikhuthaza thina ensukwini zokucina ukuthi sifanele ukuba ngabanqobi. So impilo yomKristu daily impilo yokunqoba. Yes. Yikho nxa ibhalela amabandla angu7 lawana isiphetho sekuthi onqoba. Oh yes. Onqoba. Bese ngithanda uverse 21 kaSambulo 3. All right. Sifanele lo onqoba uza kunikwa ukuthi ahlale lami esihlalweni sobukhosi njengoba lami nganqoba. Right. Ngihlezi kanye loba. So uKristu indlela anqobe ngayo indlela esifanele ukuthi sinqobe ngayo. uKristu wanqoba njani? Ungayifunda kuhle kuMark chapter 1 verse 35 ithi uJesu emadabu kaKhosi. Wayevuka yes. Ubale esiyakhuleka ungayifunda ku-Desire Ages ithi wayevuka even usathane engakahleli ukuthi namhla uyamshaya. So uJesu wayehle ezuza amandla kuNkulunkulu awukunqoba. So sifanele ukuthanda bese zanqoba ngamadolo. Harmony sounds ithe nxa sigoqile Sibade. Iyo isisikhali esifanele ukuthi sisebenzise kukanti ke ku wilderness temptation uJesu unqobe ngelizwi. Yes. Yeah, wanqoba umhlaba, wanqoba ipride, wanqoba intemperance, indaba yonambitho uKristu wayinqoba ngokuthi kulotshiwe. So kusikhuthaza ukuthi asifundeni umbhalo and usathane nxa ebisizilingo sihlangana laye ngokuthi kulotshiwe. Right. Indaba leyo kunqoba iqinisekile isihlobo zami ezithandekayo. Kuthiwa kubhuku likaSambulo ilotshwe uyayihlangana layo. Isingathi ngezigaba ezingu-11 iqiniseke kakhulu. Sike satsho wanqoba eyingane uHerode efuna ukumhlasela wanqoba uJesu angithi phela wanqoba izigabeni zonke ezulwini wanqoba wabuya wanqoba ukufa kwesibili angithi phela uza kunqoba ekugcineni singethuki asibambeleleni kuJesu uyanqoba usithini mfundisi. Ngisithi mina anti uJesu nguyindlela yethu yokuphila lokukholwa kunjani nguye owacandula indlela yobuKristu. Umlobo uthena kasinqobi ngoba asinqobe ngendlela esiyiyo yona sinqoba ngenxa yakhe. Yes. Wendlala ukuthi isiKristu yilesi. Yes. Wasesithe siyezulwini wathi ngilinika amandla nanka philani ngami. So ngenye indlela ukuba engqondweni yethu kugxile uJesu. Yes. Umthetho wakho usengqondweni yethu. Siphinde sikhangele kuye. Sinqoba ngoba nguye obusa impilo zethu. Yes. Vele umuntu wamadlozi nxa ephuma uyachela phansi kwa uthemba ukuthi bazambona la ngeke ngamazi. Yes. Nasilo Jesu wavuka wathi bafana bami okwami kuyabambeka sanikholwa kimi. Anti be. So indaba ukuyiletha ukuthi indaba leyo yokunqoba anti akutsho ukubana zonke izinto zami zi-right le ndaba yokukholwa kukaJesu hayi njengoPaul wayiletha uthi wayelameva ayelawo ngapho Paul uvusa abafileyo usilisa yena lameva waze wayakufa elameva. uNkulunkulu uyakuvuma kwesinye isikhathi ukuthi qhubeka ulameva wona la ukholwa yikho ukukholwa kukaJesu Kristu uyanqoba unjalo. Kanti istory sethu siyaba kuyini indaba yethu yaba kuyini sesingale sikhuluma ukuthi sidlule kukuphi maphosa. Siyabonga. Inhlupho kazisenze sisuke kwasekukholweni. Omunye nxa ekhuluma uthi yena amandla enhlanzi asemanzini. Amandla omKristu asemthandazweni. So kungasigcina sihlale singabanqobi lapha uyathinta ukuthi singabanqobi ngoba yena wanqoba. So singabanqobi yena wanqoba izilingo. So thina okungasenza sinqobe ukuthi kasihlaleni sisemthandazweni. Mvuzo bani kanti wabanqobi?
kwakuthinta bazotholana abanqobi unganqoba kuyini phonga unqoba kuyini usithembisana uJesu. Psalm chapter 21 verse 7 uthi Yes. isikhathi sokuphela labo abanqobayo bazazuza ilifa lazo zonke izinto. Angithi phela zonke izinto uthi liyakuhlala lami mina ngibe nguThixo wenu libuse. Amen. Sithenjiswe okukhulu isihlobo esithandekayo esimele sikwenze ukuthi sibambelele kuJesu sithembe uJesu singathembi omunye umuntu sikhonze uJesu kulomvuzo wakhona. Okay, kunenguzo sesalapha mafoni. Yes. Umaphosi uthinta ukuthi uJesu wanqoba lathi kufanele sinqoba ngithi. But uJesu okwamenza wanqoba kuthiwa because of the joy that was set before him, so he endured. Ukuthi wabona umhlaba usindisiwe kubekwe phambi kwakhe laphana. So wayibona intokozo yiyo eyayimnika ukunqoba at every step ayihlangana khona lo laka lukaSathane. So thina njengoba sokuthintiwe ukuthi okuphambi kwethu i-eternal life. We shall inherit all things. So yikho kumele ukuthi kusinike ukunqoba usuku ngosuku ilihlo lethu likhangele umvuzo wempilo ephakade ephambi kwethu. Hey, nanku ukukholwa. Leyibona indaba le ukhangele le angithi phela umvuzo uthi kulo mvuzo asibizelwanga amahala sihlone ezithandekayo. Silawu sizawufumana umvuzo. Kukhona okutsho mfundisi Dube ngifuna ukuthi balaleli goqela lesi ngeke mina ngiyathokoza ukuthi sesendlalelo iqembu elizanqoba lilo commando nguJesu. Yes. Kambe songakhetha i-team oyibona ukuthi vele idliwe insuku zonke. Labasemhlabeni nxa bedinga ama team uzothi ngifune nje ngoba yiyo kulezi suke ngani iyabona umdlalo. Umdlalo owempilo ubonwa nguJesu. Kunjani? Ngiyanxusa ukuthi kasibeni seqembini elinqobayo. Ngokwamukela uJesu njengomsindisi bese sithatha ilizwi lakhe lingumthetho wakhe siphile kulo. Nxa singaba kuluhlu lukaNkulunkulu la nxa kufana nomuntu okwazi ukuthi iqembu leli lingena lapha lisiyadlala siyi-delayed match sikwazi vele banqobile la nxa ubona besanqoba abanye hayi yekelani siyafika ekucineni uSathane angayenza konke kodwa ekucineni uJesu wethu wanqoba lathi sinqoba naye. Yes. Omunye lobayo uthi yena uJesu nguyosinikeza amandla. Umsebenzi wethu yikuthi thina sizinikele kuye. Sicele ukunqoba lokho sithembe yena ngempela sizanqoba. So kukho konke thina umsebenzi wethu iduty yethu yikusarenda kuJesu kuye siza kwafumana amandla sinqobe. Awukho ukugcina maphosi. Okucina ilawa babukeli labalaleli ukuthi siphakathi komjaho. Umjaho esikiwo okuqhakathekile ngumvuzo sokugcineni. Yes. Yiko lapha sifunda uMahebheru uhlo wasitshela ukuthi sikhangelele ithemba elibusisiweyo. uJesu esiphambaneni wanqoba. So uzasinqobela ngisho lasempilweni yethu yokukhona. Right. uJesu uzasinqobela ngisho lempilweni yethu yokuphela. Hlobo. Siyabonga ngifisa ukuthi sincedisane njengababukeli labalaleli. Impikiswano esiphakathi kwayo kasiphaphameni asiphumeni enkohlisweni. Abaningi bethu sicabanga ukuthi singamamukela uJesu njengomlomo konke sokusilungile kodwa isifundo sesilethela ukuthi impilo yethu yansuku zonke kufanele iveze ukuthi uNkulunkulu ungubani njani. So impilo yethu kufanele ibe impilo yokukhanya. Ukudla kwethu, ukuqoka kwethu kumele kuveze ukuthi umuntu wangaphakathi uguquliwe ngamandla kaJesu. So kasiphumeni enkohlisweni yokuziphilela umathanda sizisave senze self saving. Sicabanga ukuthi uJesu uzasamukela. uNkulunkulu nguye la okufanele satshwe aphiwe udumo. Impilo zethu zimfakazela. Kuhle kakhulu siyabonga mhlobo. uNkulunkulu kayesatshwe isihlobo ezithandekayo. Kanikezwe udumo izikhathi zonke ngendlela esidla ngayo, esiqoka ngayo, esihamba ngayo, lesifakaza ngayo. Kuzasenzela kahle isihlobo ezithandekayo. Asihlanganeni kuviki ezayo, sihlale phansi sixoxisane kuviki ezayo. Sizabe sikhuluma ngendaba ezimnandi ezokwahlulela. Sambeni sedaditsha kuzabe kumnandi
imemory text yethu nguSambulo 14 ivesi 7. Sihlobo esithandekayo, asikuthakazeleleni ukubala ngokwelizwi likaNkulunkulu. Sitatiche kuzasenzela ngcono. Ngempela uKristu uyanqoba. Mfundisi Dube, ungatsho nje usigoqela ubususinikeza umthandazo. Ngiyabonga uThixo ukuthi usikhumbuzile ukuthi simele sibekezele emhlabeni wonalo. Singakhathazeki inhlupho zonke esizibonayo, kuzaba lendlala, kube lezimpi, emulini singazwanani, amabandleni sizondane, kasibeleni eBhayibhelini elizwini lenkosi, sibe lo Jesu ukhomanda wethu wanqobayo. Lathi silesiqiniselo siyanqoba ngoJesu Kristu. Kasikhuleke nini. Baba wethu osezulwini, sibongile ukusikhumbuza ukuthi kumele simesaba uNkulunkulu, simnike udumo. Nguwe kuphela omele wesatshwe ngoba wanqoba ukufa, lempilo ingeyakho, lekhiye empilo ikuwe. Akusisuse kwesabeni izinto. Siyesaba imkhuba, siyesaba Nkosi imdeni, ile zinto eziningi, amaphupho siyawesaba. Le mali isibuse empilweni zethu. Senze Nkosi sithatha uKristu abe nguye umqoka engqondweni zethu. Oh yes. Ilizwi lakho libuse ebantwaneni, ebadaleni, kubathungameli, emabandleni wonke. Sihlale singabantu abesaba uNkulunkulu ngokumlalela umthetho wakhe lokuphila ngawe. Xa usugoqa umhlaba ngalezifundo ezinje, sikhulekela Baba ukubalula kwabaphilayo ngenxa kaJesu siyabonga, siyakhuleka. Amen. Amen.